Rahajeng semeng nyaman ibu. Né jani kola di Abiané ajak sekeluarga lakar melut jagung. Né jagung pioner né, nyama lan tiang dini. Di tukad adané Tukad Bengkok. Tukad Bengkok né tiang meli jagung. Paling né kena virus jagung tiang dugas né, alih virus uled. Makané né cenik-cenik buahné. Nggih, cenik-cenik. Nah, niki. Awalné kuda meli jagung berapa sak? Oh, tiang meli cuman akilo gén niki. Akantong plastik tiang meli né dini. Nah, né amun né bakat jagung tiangé. Sisan anu né kena virus pidan, virus uled. Nyén adan dong? Wan Senson. Uling yapa? Uling Saki. Né jagung né makanan pokok dini. Lakar tebuk, jakan, ledok. Sada behas nganggo melanja, pipis rada. Awak tiang berag enti, semakan. Né jagung né hasil panen né lakar engkén né, lakar adop apa konsumsi pedihi? Lakar nasi. Makan pedi apa adop deh? Pedian, makan nyakan. Keluarga. Nggo beli behas. Oh, adop dan nggo beli behas. Nggo makan. Né mbok nguda nganggo pupur né muka putih kéné kenti cara liak. Jawab ya. Apang dok kebus. Ajak dok get lebu. Ini pupur apa nih? Pupur bahan apa? Bayi. Oh, pupur bayi. Udah jagung putih ditinggalkan, jani udah memilih jagung pioner, Dén. Pada intinya tiang mula jagung putih, pidané biasa gedé-gedé buahné. Setelah ada jagung kuning, jagung besi, jagung pioner, maka jagung putih né ketinggalan. Karena jagung putih né mengukur waktu, waktuné apang tepat dengan cocok tanamné uling awal. Yan lewat kén awal, kén sasih pasti ndak nemadi jagung putih té. Buahné mumul sirah siap. Contohné, ada mula suba dini jagung putih. Kala pertama tiang alih jagung putih. Mula masih bedik jagung putih untuk tambus-tambus tiang, beninggal nemadi jagung putih té. Nyaman ibu. Ni ya jagung ibu uling Nusa. Biasa jagung ni, ni pedan tu. Ha, siap doang ada apa. Jani sekat bumi ni kena babar kena wabah. Wabah kena virus. Jadi ni doang jani makan jak ni tu. Jak nyaman-nyaman ibu uling Nusa tu. Ni ya. Jagung Nusa. Tuh, tingalin. Lakar apa nih jagung hasil panen nih, Mbok? Lakar jakan, lakar tebuk, lakar ngulah jukut-jukut. Dadi adop nih? Dadi. Kuda ajin yan adop dini di Nusa? Ada ji ajin nih? Ada. Ji kuda kilo dini? 3.000. 3.000 per kilo. Tapi ndak ngadop, lakar nganggo nasi. Menjelang ini. Oh, ni bahan makanan untuk menghadapi wabah. Oke, oke, Mbok. Di gumi arik-arik ni, ni jagung jani doang. Apa ben? Rada apa ni? Nah, untuk jagung pioner ni, nah, cocok tanah di Nusa apa di Lunyuk doang? Lebih cocok di Nusa jagung pioner ni, nah. Pada awalnya pidané tiang mula jagung besi. Lalu ini man tiang coba jagung pioner. Gedé-gedé ternyata buahné dini, cocok saja tanah tiang ajak jagung ni, jagung pioner. Maka tiang mula ni jagung pioner ni. Ni Kulit jagung ni dadi nggo apa ni? Ané ya lah dadi anu, bahan rokok. Engké carané? Ngelilit ngejangan anu, mako. Jani coba elang zaman to né dadi rokok né, oh, jani né. Jan orang jani rokok né maju. Jani yan keni doang gumi to kena doang. Engké anu. Kembali ke asal, anu, bang ngelilit nggo kulit jagung. Ameh. Selain tu apa bé dadi? Nggo dodol, ngaput dodol. Nggo anu, metekos karena ibu nyedang makan nih, nggo metekos mani. Kulit né né. Oh. Dibandingkan jagung putih kan jauhan jagung kuning apa jagung putih? Jauhan jagung putih. Paling ni untuk hidup ni jagung kuning ni ni. Karena ya gedé-gedé kan untuk hidup, yang jagung putih cenik-cenik buah ni kecil. Mul-mul sirah siap tu buah ni. Maka tiang perlu ni jagung kuning tiang demenan perlu. Sebagian besar jani penduduk Nusa tu meli jagung kuning. Jagung putih nagih pudar. Engké peluang ni kulit jagung ni selain batun jagung dadi ada apa? Anu, penyana dadi hang sampi. Untuk beternak. Kulit ini dadi adop nggo ngaput dodol, aba ke Buleleng mani ni. Selain tu ni dadi nggo roko mani ya ni berlah pepes ya beliang mako badong tu ni, mako esek tu beliang ya. Apa aja? Ya nan no ben pariwisata tu hidup. Maru beli roko ni orang ebe. Ya. Gudang Garam 12. Apa? Ini ki malih tu, contoh-contoh jagung. Ini contoh jagung yang luar biasa niki. Niki sisa nempun keni virus jagung tiang niki. Makanan niki, oh. Niki boleh dicontohin niki. Nah, ilingan semeton tiang nyama-nyama Nusa. Tanam jagung pioner, binih jagung pioner hibrida. Cap gajah. Saran le nak Nusa, saran le untuk anak muda Nusa. Ayo bergerak ke pertanian. Ayo stop memburuh ke kota. Kembangkan pertanian di Nusa, peternakan di Nusa. Lihat peluang dan fokus. Ya. Aduh. Nih, kini. Meli jagung di toka deh. Nak nyidang montor mai ngajang. Bengkiang sakit. Kini mara nyemak gaé petani cara jani ni. Ni gara-gara corona dua. Aduh. Tapi apa ngidup pengkian be teh. Ni dua jagung ni jani. Yang terentu ter hidup be, Wak. Aduh. Ini dia, baru pulang. Panen jagung, Roy. Setelah panen raya, setelah panen raya jalan kaki, jagung sudah diangkut pakai sepeda motor. Nah, ada. Ajak kaki itu, Kang. Panen raya sudah usai. Panen raya sudah usai, tinggal lagi satu putaran lagi. Sebentar lagi di rumah, panen lagi. Mungkin puskelet. Nganggo masker. Masker alami. Ini masker alami, ada masker daun gamal. Daun gamal. Nah.